Pigahandaan kan Albay Provincial Planning and Development Office. Kaso kan ASF sa Banuaan kan Tiwi Albay kontrolado na. Nagkaparang barangay sa Malinaw, Albay, mapalsok ang supply ng kuryente ngunyan. Pagsungko kan mga pilgrim images ni Nuestra Señora de Peña Francia asin El Divino Rostro sa mga parokyang sakop kan Vicario ni San Rafael sa Legazpi City, gigibuhon ngunyan na aldaw. Sa lado nasyonal, mga paraong padagos ang pakinabang sa Rice Competitiveness Enhancement Fund maski nabawasan ang tarifa. Senate President Cheese Escudero pinasuspender ang pagbayad sa konstruksyon ang 23 billion pesos na new state building sa BGC Taguig City. Subiri lalong nagusog ang pagkontra sa divorce bill matapos makaoron si Santo Papa Francis. National Security Council pinagsabihan ang China na magsunod sa pangkinaban na ley. Sa ibang nasyon, eroplano lunad ang Vice Presidente kan Malawi na wawara. Baretang Sports, Boston Celtics 2-0 advantage na kontra sa Dallas Mavericks sa best of 7 sa NBA Finals. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inilatag kan gobyerno provincial kan Albay ang recovery needs as in long-term plan na kasabay sa 2023 Mayon Resilient Recovery and Rehabilitation Plan sa potential donors. Sigun kay Arnold Onrubia, Pamayokan Provincial Planning and Development Office, sa mga immediate needs, iyo ang relocation sa mga residentes na nasa laog kan sa 6 kilometros na permanent danger zone sa Bulkan Mayon. Sinabi niya na para sa housing as in livelihood, nagpapadagos ang gobyerno provincial kan sa indang esfuerzo para sa infrastructure component base sa nakapalaman sa initial plan na iyo ang pagpapagibo nin mga dike. Nagpahayag nin kaugmahan si Albay Governor Grex Lagman sa magayon na resulta kan programang GGL o Gobyernong Gumagalaw at Lumalapit sa Tao. Kaso hapon, nagdistribute nin ayuda asin serbisyong pambarangay ang gobernador sa Tabaco City katakod kan ginibong GGL Caravan. Sa entrevista kan DZGB News kay Gobernador Lagman, ang GGL Caravan ang saro sa mga paagi kan gobyerno probinsyal para maibaba sa tao ang mga serbisyo. Dagdag pa niya na magpapadagos ang siring ng mga programa para sa mga albayano. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kontrolado na ang African Swine Fever sa nagkaparang barangay sa Tiwi, Albay, poon kan Abril ngunya na taon. Sigun kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia kan Albay Veterinary Office, matapos ang sendang inibong depopulation, maikpit na ipigpapautob ang cleaning asin disinfection sa mga pangenot na LGU asin kun matapos na ang haros 2 bulan, magkakaigwag garainin assessment kung pwede nang ibalik sa normal ang sitwasyon kan swine farming sa mga apektadong lugar. Matatandaan, tulong barangay ang tinamaan kan ASF sa Tiwi, mantang sa Europa ang nadamay na may 83 na swine farmers ang apektado.
Nagpapadagos ang inisyatibo kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL-SNRL para makatipon ng dugo na idodonar sa mga pasyenteng nangangaipo kaini sa mga ospital. Sa sarong semanang schedule kan mobile blood donation activity kan BSL-SNRL magpapadagos ang aktibidad ngunya na aldaw sa Barangay Sagpon kan Daraga Albay, Barangay Angas kang Tabaco City, Barangay Suwa kan Kamalig Albay, asin Barangay Malabog kan Pilar Sorsogon. Sa Hunyo 13, nakatalaan na magkaigwan in siring na aktibidad sa Barangay Kabangan sa syudad nin Tabaco. Sa RHU Veracatanduanes, RHU Bakakay, sa Barangay Esperanza sa Pilar, sa Barangay San Miguel kan Castilla Sorsogon, asin sa Barangay Banao kan Ginubatan Albay. Mantang sa Hunyo 14, gigibuhon man ang siring na aktibidad sa CHO Tabaco City, SM City Sorsogon, asin sa Barangay Lumakaw kan Ginubatan Albay. Katakod kaini pig-in ganyar ang publiko o ang lambang Bicolano na suportaran ang siring na aktibidad sa paagi kan pagdonar nin dugo sa mga pasyenteng nangangaipo kaini sa rehiyon. Makaka-eksperyensya nin pagpalasok nin kuryente ang nagkatarang barangay na sakop kan barangay o kaya Malinaw Feather 2 ngunya na aldaw poon alas 8 nin aga sa koda dyan ng hapon. Basado sa aviso na ipinaluwas kan Alba Electric Cooperative ang kausa kan brownout iyo ang pagsalida nin poste sa barangay na Gastiwi dalan kan piga papakaray na tulay kan DPWH asin an massive line clearing activity na gigibun man kan Aleco. Katakod kay ni ang mga apektadong lugar iyo ang barangay Nagas, San Bernardo, Corocoro, Belen, Gaho, Tigbi, Baybay, Bolo, Libtong, Uyama, Bagong Bayan, Biong, Libho, Kararayan, Putsyan, Kali, Naga, Sugod, Matalibong, Baries, Huruan, Dapdap, Maynunong, Misibis, asin Barangay Maayong. Mantang ang apektado man sa Malinaw iyon Barangay Burabod, Santa Elena, asin Taguytoy. Gigibuhon ngunyaan na aldaw ang pagsungko ni Ina Nuestra Señora de Peñafrancia as in El Divino Rostro sa parokyang sakop kan Vicariate of St. Raphael the Archangel Parish, Legazpi City. Alas 4 nin hapon, mahali ini sa St. Gregory the Great Cathedral, asin mapasiring sa St. Jude Tadeo sa Lapu-Lapu, Legazpi City. Asin magkakaigwan in foot procession pasiring sa St. Raphael the Archangel Parish. Pagka alas 5 nin hapon, gigibuhon ang welcome rites, asin alas 5:30 nin hapon, ang misa konselebrada. Napapartisiparan kan gabos na parishioners kan bilog na bikaryo ni San Rafael. Mapuon man ang pakumpisal, asin pagmanto pag alas 6:30 nin banggi. Pagka alas 7 nin banggi, gigibuhon naman ang magkakasunod na prayer vigil kan manlain-lain na parokya na kumpesto kan religious organizations kan mga ini, asin madurar sagkod alas 12 nin maaga. Pagkaaga, mapuon naman na maglibot sa mga parokya kan Santo Cristo Mission Church, St. Jude Tadeus, Our Lady of Fatima, Our Lady of Perpetual Help Shrine sa Redemptorist, San Ramon Nonato Parish, St. Vincent Ferrer, St. Padre Pio, asin mahali ini pasiring sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Ang pagsungko ni Ina, ginibo kasabay sa paghahanda sa Centennial Celebration kan Canonical Coronation of Our Lady of Peñafrancia as Queen and Patroness of Bicolandia ngunyan na taon. Nakaresibin ng pagmidbid si Bicol PNP Regional Director Brigadier General Andre Dizon. May koneksyon sa dai matawada na serbisyo kani asin kan Task Force Bicolandia. Ang nasabing pagmidbid sa rong humanitarian civic action asin exemplary law enforcement effort para masiguro ang seguridad kan Kabicolan. Mismong si Major General Adonis Badjao, Hepe kan 9th Infantry Division kan Philippine Army sa Kabicolan nagtaon in pagmidbid sa Camp Simeon Ola digdi sa Legazpi City.
Nasa 223,600 pesos ang kantidad kan shabu na nakumpiskar kan mga otoridad matapos magpositibo ang mga arestadong suspect sa ginibong bypass operation sa Zone 1 Barangay Triangulo, Naga City. Arestado ang 40 anyos na lalaki mantang padagos na pighahanap ang pag-iriba kaini matapos na iserbi ang search warrant kan mga otoridad dahil sa kasong pagbalkar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakumpiskar digdi ang sarong pedaso kan heat-sealed transparent plastic sachet na may laog na pinagtutubudang shabu. Iyan ang primerong kaptan kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178 series of 2024. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken 1 Cubes! cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong na manok! matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! Experience Alagang UNC from enrollment to employment. Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network. Garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7.
Detalles kan bareta sa Lado Nacional. Nagpahayag din asigurasyon si Presidente Bongbong Marcos sa mga paraoma na magpapadagos ang pagtabang kang gobyerno sa mga ini alay sa fundong nakukuha sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. Maski pa binawasan ang tarifang pigbabayad kang pribadong sektor na nag-import nin bagas. Inimpahayag kang Presidente sa sayang pagbisita sa Ilagan City, Isabela, kasuhapon para mag-distribuir nin ayuda sa mga paraoma para sira asin sa ng pamilya. Sinabi kang Presidente na maski binawasan ang tarifang nakukuha sa Rice Tarification Law, day magbabago ang pagdistribuir nin tabang asin mga lakdang na ginibo kan gobyerno para padagos na maalalayan ang mga paraoma asin mapakusog ang kapasidad asin kabuhayan asin mapakusugman ang ekonomiya. Sigun sa Presidente, sa ron sa pigmamawat kan sayang administrasyon iyo ang maisulong ang mas mauswag na buhay para sa lambang na mamanuaan kan Isabela pati na sa bilog na nasyon. Sigun kay Marcos na naghahanap sinda nin dagdag na fundo para may maitao sa local government units asin matabangan ang iba pang na mamanuaan na naapektaran kan efekto kan El Nino phenomenon. Pwede pang mahaluyan ang mga tauhan kan Senado bago sindang makabaliyo sa bagong edipisyo sa Taguig City sigon kay Senate President Francis Chis Escudero. Sinabi niyang kaipuhan repasuhon ang new Senate building matapos na maaraman na naglobo sa 23 bilyon pesos ang gastos na kaipuhan sa konstruksyon kaini. Nabigla si Escudero asin bako kumbensido sa piglalaoma na gastos na kaipuhan para makumpleto ang bagong building kan Senado. Sinabi niyang ang mga gastos na ini partikular na dipisil akuon dahil sa krisis sa ekonomiya na kinakaatubang kan mayorya ng mga Pilipino. Piglinaw man ni Escudero na daipig iimbestigaran ang issue. Alagad nasa irarom sana kan pagrepaso kan Committee on Accounts. Ang Senate Accounts Panel dating pinamamayuhan ni Senator Maria Lourdes Nancy Binay. Alagad itinaong kay Senator Alan Peter Cayetano. Kasunod kan biglaan na pagbabago sa liderato kan Mayo. Mientras na sinabi kan bagong pamayo kan Senado na daisinda mahagad nin paliwanag ki Binay manungod sa issue dahil wala sindang anuman na klase nin akusasyon. Pero sinabi niyang sinugo na niya si Cayetano na suspenderon ang mga pagbayad asin konstruksyon kan new Senate building mantang nakapindiente ang pag-uugid. Sinabi pa ni Escudero na ang totalmenteng kantidad na naaprobaran para sa konstruksyon kan new Senate building iyo ang 8.9 bilyon pesos. Alagad ini naglobo sa 13 bilyon pesos asin ngunyan 23 bilyon pesos na. Sa flag raising ceremony, hinampang ni Escudero ang mga empleyado kan Senado. May kinaaraman sa mga isyung nakapatos sa new Senate building, partikular ang mga issue sa parking kaini. Pinag-unambitan kan pamayo kan Senado na kulang man sa parking space ang NSB na saro sa mga padagos na problema ninda sa GSIS building kung sain presenteng nag-aarkila ang Senado. Sa ibong nalado, welcome kay dating Senador Panfilo Lacson ang plano kan bagong liderato kan Senado na ogidon ang actual na gastos sa new Senate building kasunod kan direktiba ni bagong Senate President Chis Escudero. Alagad, piglinaw ni Lacson na dating pinamayuhan ang Senate Committee on Accounts bago si Senador Nancy Binay ang question. May kinaraman sa cost estimate kan Department of Public Works and Highways sa edifisyo. Sinabi niyang apisar kan suportado niya ang desisyon ni Senate President Chis Escudero na repasuon ang bagong 23.3 bilyon pesos na kantidad kan Senate building alay sa original na 8.9 billion pesos ang estimate kan magpuon sinda kan konstruksyon. Pero piglinaw niya ang mga minasunod ang DPWH ang implementing agency kung kaya nagsumite rin in cost estimate asin
variation order sigun sa pahayag ni Lacson. Alagad, tinawanin doon kan dating senador na ang Senado may poder na akuon asin dai ang propestong dagdag na budget allocation kan DPWH. Inot ang ipinahayag ni Escudero sa flag raising ceremony sa Senado na dai sinda makakabalyo sa bagong edifisyo dahil kay puan pang ugidon ang proyekto matapos mapag-araman na naglubo sa 23 bilyones pesos ang gastos sa pagpapatugdok kan nasabing bagong edifisyo kan Senado. Hinagad kan National Security Council o NSC sa China na magsunod asin irespeto ang international law pati na ang arbitral ruling para sa estabilidad kan rehiyon. Inian pangapodan ni National Security Advisor Eduardo Año bilang kasimbagan sa direktiba kan China Foreign Ministry na dapat mag-abiso na ang Pilipinas para makalaog sa Ayungin Shoal. Sinabi ni Anyo na pagsadiri kan Pilipinas ang Ayungin Shoal, kaya daing rason para magsunod sa direktiba kan China. Pinasalamatan man kan opisyal ang international community sa padagos nindang suporta sa Pilipinas, asin pagsulong nin rules-based order para sa katrangkiluhan kan rehiyon. Tinawanin doon ni Anyo na prioridad pa man giraray kan gobyerno ang dialogo asin matrangkilong solusyon sa issue sa South China Sea. Lalong nagkusog ang pananindugan ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri kontra sa propestong absolute divorce bill sa Kongreso. Ini matapos na pakiurunan siya ni Pope Francis na proteran ang pamilya. Bagay na sa iyang isinapuso. Ginibo ni Zubiri ang pahayag matapos ang paghilingan ninda ni Pope Francis kan magbisita siya sa Vatican kan Hunyo 5. Sinabi ni Zubiri na sarong debotong Katoliko na nailing niya ang Santo Papa kan simenal na katekismo kay ni kung sain. Nag-atang man siya ning pangadji para sa katrangkiluan kan kinaban. Ang Pilipinas, ang pinakang ultimong nasyon sa kinaban na nagmamidbid sa diborsyo pero sarong propesto para maging liini ang inaprobaran kan Kamara de Representantes. Nagsumitir nin resolusyon si House Deputy Majority Leader, Party List Representative Erwin Tulfo para hagadon sa gobyerno na mga pudan sa United Nations o UN General Assembly na makiaram sa aragawanin teritoryo sa West Philippine Sea o WPS. Sa House Resolution 1766, hinagad ni Tulfo sa gobyerno sa paagi kan Department of Foreign Affairs o DFA na magsulong nin resolusyon sa UN General Assembly na nangangapodan sa China na pondohon ang illegal na pigigibo kaini sa WPS. Nagtutubod si Tulfo na makaka-impluwensya ang UN para mas magkusog ang posisyon kan Pilipinas na iniantag sa diri kan WPS base sa mga international law. Apesar kan desisyon kan Permanent Court of Arbitration o PCA ruling, sinabi ni Tulfo na padagos na pigklamar kan China ang teritoryo na nasa laog kan Exclusive Economic Zone kan nasyon. Pinag-unambitan man ni Tulfo ang mga panghaharas asin paggamit nin water cannon kan mga lunadan pandagat kan China kontra sa Philippine Coast Guard o PCG asin sa mga parasirang Pilipino. Sinabi kan kongresista na ipinasarman kan gobyerno kan China ang regulations on administrative law enforcement procedure for Coast Guard agencies na nagtataonin poder sa China Coast Guard na ikulong nindaing pagdangog ang mga trespassers sa South China Sea kaibahan na ang WPS. Bareta hali sa ibang nasyon. Padagos na pigahanap kan mga otoridad ang kinamumugtakan kan eroplanong piglunadan ni Vice Presidente Saulus Chilima kan Malawi sinsyam na ibapa matapos ining maibareta na nawawara. Sigun sa Malawi Defense Force, bigla na sanang nawara sa sendang radar ang eroplano. Hali ini sa Lilongwe ang kabisera ka nasyon asin nakatalaan na maghugpa kuta na sa Muzu International Airport kan may bareta na nawawara. Naglansar na nin search and rescue operation sa kinamumutakan ka nasabing eroplano matapos ang nasabing bareta kinansilarman ni
Presidente Lazarus Chakwera kan Malawi an sa iyang biyay pasisiring sa Bahamas. Kan 2022, inarestar si Dr. Chilima dahil sa kasong pagresibi aligado nin kwarta katrokis ang pag-award kanining kontrata kan gobyerno alagad kan nakaaging bulan ibinasura ang kaso. Baretang Sports. Sa Giraray na inuranin pagbati ang Boston Celtics matapos nindang daogon sa ikaduwang sunod na pagkakataon ang Dallas Mavericks sa score na 105-98. Nagibukan Boston na paluhudon ang Dallas sa paagi kan impresibong performance kan bilog na team. Sa pangingenot kan point guard na si Drew Holiday na nagkamada nin 26 puntos as in 11 rebounds. Sa Giraray man na itinaon ni power forward Jason Tatum ang all-around performance kaini sa Game 2. Ibinabad si Tatum nin 45 minutos as in nagpalayog nin 18 puntos, 12 assists as in 9 na rebounds. Nag-ambag man nin 21 puntos as in 7 assists si Jaylen Brown. Balikman ang laban sa home court kan Dallas sa Hunyo 13 para sa Game 3. Ultimo sa detalles kan barataan kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Tuloy na po para po sa Toyo Modern Forecast muna na Martes. Tuloy na mata ng low pressure area kasurong alas 3 din haga sa distansyang 105 kilometers west-northwest kang Butuan City, Agusan del Norte o duman sa may coastal waters pang Garcia Hernandez, Bohol. Ang nasambitan na low pressure area nilalauman man na ma-dissipate o malulusaw ngunit na aldaw ating mapakangingani ang tsansa na mabilog ini sa sarong bagyo. Sa maghapon ang kapikulan nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Yaon man ang tsansa ng mga pulupulong pag-uran o pakikilatpan sa guldol. Maluya sa kud sa moderatong duros na halit sur sirangan sa kud sa sur ano matean na may banayad sa kud sa moderatong pag-alon kan kadagatan. Pinatingagot ng temperatura ngunit na maghapon 25 hanggang 33 ang taas ng Celsius. Ang saldang masirang alas 5:18 nin aga, asin masundo pa dyan alas 6:11 nin hapon. Already sa Diversity Prodasa, Ariel Samudyo. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Martes. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardila, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase. June Napolis sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Kami po ang nagatud kan Bareta. Ako po si Russell Cortez. Ako man po si Edwin Terralta nagsasabing salamat kan sino pag-antabay. By the way, happy birthday kay Gaspar Ante kan Barangay Banyadero. And advance happy birthday man kay Don Antonio Torres sa Petsa 13. Don Antonio Torres kan Banyadero. Salamat po kan sendong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan Giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas